Selamat sore teman-teman. Hari ini habis hujan deras ya, sampai kalinya meluap atau banjir. Jadi memang ada kalinya tidak terlalu lebar, kecil tapi bisa banjir. Ya, teman-teman banjir lumayan deras ini banjirnya. Ya, banjir. Dan kali kecil gitu. Ini kali depan rumah ya. Jadi saya lagi melaporkan kondisi sore hari ini banjir. Naik dari hujan deras sekali, lumayan. Bukan malah saya lagi mencari ikan. Mas, biasa ngerekam. Ya ngerekam. Terus ke. Hati-hati, jeru loh. Kekene mas. Dalamnya di. Dalamnya di. Oh, mas lo hati-hati. Hati-hati rada jeru sing kono.
Nguap. Nggih. Nek ana akeh iwake biasane cok mriki. Nggih, kene. Ah, nggih. Biasane sih kotes. Kotes soal iwak kotes niku. Nggih, monggo. Banjir sangat deras sekali ya. Kanan dari jebrang. Deras sekali. Ini sawah ya tempat saya sini. Kalinya agak jauh sih. Sekitar 6 meter, 8 meter. Memang orang dari sawah ini. Ini dari tanaman jagung ini. Oke, saya tutup dulu.